Will Kerr dwi. A Carwyn Adams i fi. Ac enw cwmni ni yw Saloni. Mae'r gair Saloni wedi dod o gair i dwyran Ewropeaidd am hachdi. So, na ble gaethon ni'r ysbrydoliaeth i galw fe rhywbeth a hefyd mae'n chwarae tym bach yr enw, mae fe'n cofiadol iawn i salami. So, na'r enw penderfynon ni yn diwedd. Ni ddoi yn dod o Gorllewin Cymru, ni ddoi yn teulu ffermio, ac ni wedi abod i'n gilydd ers rhyw bron 20 mlynedd nawr. Ni wedi bod yn ffermwr lleol a ni wedi bod yn cymeryd maidd wrth Carwyn yn Caws Cenarth. Ar ôl ni cael y syniad o salami neu chorizo, wnaethon ni ymchwiliadau y ffordd i wneud yr fath yma o fwyd. Oedd yn lot, in fact, oedd hadi neb yn y gwlad yn cynhyrchu'r fath beth. So wnaethon ni tramor i'r Eidal a gaethon ni cyfle da i fynd allan yna. Wylwn ni y llaw gyntaf ffordd yn wneud y cynnyrch a pob un yn gwerthfawrogi bod pobl arall yn diddordeb yn y broses a disgon ni lot fawr yn yr Eidal. A digwydd fod wnaethon ni tym bach a profion yr un pryd. Ni'n cadw moch traddodiadol Cymreig. Does dim llawer iawn o'n nhw ar ôl ar un o bryd. So hefyd mae gweithio'r Islami'r Jiu-Jitsu yn ffordd o cadw fwy o'r moch a cadw'r fryd i fynd. Wel, yn ironic iawn, mae'r proses yn digon syml i wneud caws mewn ffordd. Chi'n mynd ar cig a sychu fe a mynd i gadw am sbel fawr wedyn. Ni'n dod i cynwyso yn eitha syml mewn fe, halen, pibir, garcheg, bach o sbais a ni'n sychu fe dros cyfnod o 2 i 4 wythnos a wedyn mae'r cynnyrch yn i saff i fita a wedyn mae'n cael cadw am ryw 3-4 mis yn eitha haws wedyn. Ni wedi newid lawnsio'r salami a chorizo yn y sioe frenhinol a ath lawr yn eithiol o dda. O'n i'n synnu a waint o diddordeb gyda pobl a oedd dim un problem y gwerthu fe, o'n awydd i brynu'n syth ar ôl profi fe. Sa'n credu gaethon dim un comment negatif o gwbl. In fact, oedd pobl yn gweud brech yn i brynu fe yn ystod wythnos neu yn y siopau lleol ni. So, oedd yn ymateb yn real dda. Ni'n gobeithio datblygu y brand mewn i felly wanaeth fath o Celsig. Ni wedi bod yn siarad â cwmni enwog yng Nghymru sydd a sawl tafarn gyda nhw a ni wedi lan y cwpl o syniadau a o'n nhw'n diddordeb anhygoel yn y syniad hyn. So mae hwnna'n bach yn gyfrinachol ar y bryd, ond mae sawl syniad da ni. A nawr bod ni wedi sefydlu'r technoleg i wneud hyn, mae sawl afon i'w chynnu fan lawr. Ni'n credu mae'n marced sy'n tyfu drwy amser, fel mae pobl yn trefeili. Mae pobl yn blasu bwydydd wahanol a mwy o pobl yn dod gyfarwydd yn y byd o'r hams a'r Celsig sydd wedi cael ei sychu mas. Ni'n neud lot o sioeau fwyd dros y gwlad. Hwnnw'n ffordd syth i testo'r farchnad fel mae'n dweud. A wedyn, os chi'n ni cael cwpl o siopau i stocio fe a i datblygu y brand mewn ffordd, a fi'n siŵr mewn blwyddyn o ddau amser, fe chi'n ni gweld Saloni dros y gwlad i gyd.